Yang pertama, mempercayai adanya Allah. Yang kedua, merasakan adanya Allah. Yang keulhèe, hilang selain Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jadi bunoe ka lheueh geujelaskan lé Pak Mukim, lé Pak Keuchik, ratib 1000 dari malam nyoe. Baca banyak-banyak kalimat la ilaha illallah, baca jih. Le baca jih. Nan jih 1000 goe, makna 1000 nyan banyak lagèe peugah lé ketua MPTT bunoe. Banyak, banyak-banyak. Jadi boleh 100, boleh 200, boleh 500 goe tabaca. 1000 ju pih jeuet lagèe nan ju. Kan 2000 jeuet cit, tapi bèk boh nan ratib 2000. Eta ratib 1000. Nah, malam nyoe tapeuduek lhèe ju keudeh. 3000 sabab sigoe-goe tajak kan. Itu dia. Beuleu-leu baca. Ya. Tujuan jih adalah, tujuan jih supaya kan meningkat keimanan dan ketauhidan, nyan tujuan jih. Meningkat keimanan dan ketauhidan. Kamoe jak nyoe ibu-ibu seubeutôi jih malèe bacut sabab hi-hi jak seumeubeuet. Jak peurunoe gob kon jak nyoe sambilan meuratib silaturahmi. Yang penting that perintah, nyoe perintah kamoe. Perintah mursyid. Peugah bak kamoe, bak lôn, Teungku Syukri, peugöt ratib di Aceh Besar, di Banda Aceh, tamong lam gampông-gampông, pakat ureueng ratib. Nyoe keuh nyoe teuamalkan perintah guru. Jadi seubeutôi mangat taéh-éh keudroe. Cuman tanyoe han jeuet lé pakai mau droe watèe berhadapan dengan mau guru. Harus pakai mau guru. Karena salah saboh jalan jak bak Allah harus na pembimbing. Tatempuh siratal mustaqim harus dibimbing oleh an'amta alaihim. Lagèe main voli cit, han jeuet ikot-ikot ju turnamen. Tapi dibimbing lé oleh pelatih. Bola lagèe nyan cit. Jak bak kesehatan, jak bak dokto. Han jeuet bloe-bloe ju ubat keudroe bak kios, bak apotek, jeuet ju, han jeuet na. Tapi harus dibimbing lé dokto. Nyan jasmani, apalagi rohani. Ka teuntèe leubeh brat lom. Karena bak jalan rohani, penghalang jih syaitan, lagèe geupeugah lé Pak Keuchik bunoe, syaitan dan hawa rohani nyoe gelap, maka perlu tatempuh siratal mustaqim, yaitu siratal lazina an'amta alaihim, harus dibimbing oleh an'amta alaihim, orang-orang yang ka sukses bak jalan nyoe. Masalah ibu-ibu, bapak-bapak yang sedang terjadi bak tanyoe lawét nyoe, rapuh keimanan. Kon hana iman, beucit rapuh. Bukti rapuh, tanyoe le nyang sia-sia ngon nyang hana sia-sia. Kaya ibu-ibu, di rumoh ibu-ibu, soe le tabaca Quran umpama jih ngon tanonton TV, soe le. Di Tanjung Dayah toh le ibu-ibu bak rumoh-rumoh, awak baca Quran ngon zikir ngon awak nonton TV di Tanjung Dayah. Le zikir. Beda ngon pangoe, le awak nonton TV. Kaya apa sih? Itu bukti iman tanyoe rapuh. Majelis zikir tanyoe hana seumangat. Majelis bola seumangat. Ék tajak tiep uroe nyang nonton bola. Ék tajak tiep uroe nyang main bola. Soe peunteng nyoe tatanyong, majelis zikir ngon majelis bola, toh peunteng nyoe tatanyong? Mandum jawaban jih peunteng. Toh nyang ipeubuet? Nah, itu contoh. Nyoe dalil iman sedang rapuh. Tauhid sedang rapuh. Maka peugah lé, bunoe na geuseubut nan lé Pak Keuchik, Teungku Syiah Kuala. Teungku Syiah Kuala nyan kon ulama biasa nyan, kon ulama fikih mantong, tapi sufi besar yang dikenal lé dunia Islam, kon lé Aceh, lé itu ahli fikih terbesar, juga sufi besar. Fikih, banyak kitab-kitab beliau dalam bidang fikih. Beliau juga menterjemah Al-Quran lam bahasa Melayu. Nan jih Tafsir Baidawi. Nyan na tanyoe baca nyan, tiep uroe Sabtu, na lam kurikulum bak Masjid Raya Banda Aceh, tiep uroe Sabtu. Baca Tafsir Baidawi. Juga beliau mengarang kitab sufi, nan kitab Tanbihul Masyi. Dalam kitab itu beliau mengajari tauhid tasawuf dan tauhid sufi. Nyoe MPTT, nyoe keu nyoe, lagèe peugah lé Pak PW bunoe, kan, targetnya lebih kepada ihsan. Maka beliau mengatakan, beu le baca kalimat la ilaha illallah supaya meningkat tauhid dan keimanan. Karena rapuh dum. Pasti kan, le awak nan, awak jamaah bola ngon jamaah seumayang limong watèe. Nyoe bang. Nyoe Pak Daud, eh? Toh penting jamaah bola ngon jamaah seumayang? Jawab jih ka teuntèe, penting jamaah seumayang. Tapi nyang le jamaah apa? Ha, jamaah bola. Kon bola, kelalaian, dumpeue jeuet. Nyoe bahaya nyoe. Kon bacut bahaya jih, bang. Meunyoe rapuh, nyoe rapuh, kemungkinan watèe sakaratul maut bisa gadôh iman. Nyoe kon mayang-mayang bahaya jih. Ya, Pak Keuchik? Mudah-mudahan awak Tanjung Dayah beuseulamat iman. Gasien bacut hana peue kan? Nyoe ubit that masalah. Hana péng, hana diangkat-angkat keu peugawée, honor aju-aju, hana peue-peue kan? Sabab meunoe, presiden ngon honor sadum pajoh bu dua. Kan? Cinta nyang Pak Jokowi je. Pak, padum boh pingan pajoh bu? Lhèe cit. Nyang guru honor bak SMP ya. Lhèe cit, ma peue masalah that mah? Ha, kan, kecuali presiden kan saboh guni sidroe pajoh bu. Jadi beungoh saboh guni, leuhô saboh guni, malam saboh guni. Honor baru sikhan-khan piring. Nyoe hana saban. Jadi miskin, hana le harta, hana le péng, hana le gaji, hana le tanoh, nyan kon masalah. Kalaupun takah masalah, ubit that masalah jih. Kalaupun tapeugah masalah, taék caleg hana meunang, na rayeuk masalah bak jih? Hana, ubit nyan. Atau taék keuchik hana teupiléh, na rayeuk masalah? Hana, ubit that. Kan? Tapi meunyoe iman rapuh, nyoe brat masalah jih. Karena bisa watèe sakaratul maut gadôh iman. Makanya bukti, Pak, iman rapuh, tauhid rapuh, bandum tanyoe patéh Allah Maha Hebat. Ka nyoe lé? Ka nyoe Pak Keuchik, ya? Bandum tanyoe percaya Allah Maha Agung. Ka nyoe, bang? Nyan nyoe neucek sidroe-droe bak awak Tanjung Dayah, mandum nyan jawaban. Kiban, bang, menurut droen Allah, oh, bèk mayang-mayang pencipta alam semesta tu. Bèk bugok-bugok lagèe. Mandum nyan jawaban. Tapi nyang takot keu Allah, na bandum? Nyan ka jeulaih aju jawaban, hana dapat cok ngu. Kan? Nyang malèe ngon Allah, na bandum? Nyang hana mangat ngon Allah, na bandum? Nyang hana mangat ngon makhluk le kan? Kiban Pak Keuchik tajak antar linto, tajak, bak nyoe hana tajak, hana mangat. Kiban Pak Keuchik ka ibang tajak masjid. Keu niet na, cuma na, oh, ya, ka mulai. Ya, nyan kon keuchik inoe, maksud lôn keuchik idéh. Keuchik pat? Masyarakat idéh maksud jih. Jadi, makanya Bapak Ibu, Peugah lé Syah Kuala, berdasarkan hadis geupeugah. Toh hadis, "Aksir biqauli la ilaha illallah." Beuleu-leu neukheun, peugah lé Nabi, kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kheun beuleu kheun. Insya Allah, meunyoe tatem kheun sabe, meuningkat iman. Meuningkat tauhid. Ma pakon meuningkat, Teungku? Tauhid nyan pun memang meutingkat-tingkat. Beutôi. Iman meutingkat-tingkat. Pertama geukheun tauhid akidah geukheun. Tauhid peue nan jih? Akidah. Tauhid akidah, Pak, tapatéh lé geutanyoe Tuhan tanyoe Allah. Patéh nyan. Nah, Tuhan nyan qadim, Tuhan nyan baqa, Allah nyan mukhalafatuhu lil hawadis, Allah nyan qiyamuhu, Allah nyan wahdani, patéh nyan. Nah, tauhid meunyoe seukeudar patéh na bandum, bak awak Tanjong Dayah na bandum, bak awak Pango, bandum ureuëng Islam, bandum patéh nyan. Nyan patéh nyan, nyan tauhid tingkat dasar nan jih. Asai ka tapatéh. Basa Aceh patéh, basa Arab yakin geukheun. Hana ragu meubacut tu. Sabab meunyoe ragu, Pak, nyan kafé, ya. Pak Cik, ron na yakin Tuhan Allah. Lagée nyoe, nyoe ka pakai lagée, nyan ka payah ucap kalimah syahadah lom. Nyoe pakai lah, sang nyoe Allah. Nyoe ka pakai, ya. Tapi meunyoe fikih, jeuet pakai lagée. Ban nan jih. Teungku, taseumayang luhô, ka trok watée, ya. Kemungkinan besar ka itamong watée. Tapi hana tadeungoe azan, tapi sang takalon woe sang. Ka nyoe ndak aneuk sikula, tapi ka habéh woe bandum. Hana awak tukang-tukang kan, awak meukat-meukat inan, biasa sai ka luhô ka itôb, ka itôb keudée bandum. Nyan ban, nyan jeuet seumayang deungon ban. Tapi ban hana jeuet pakai lam tauhid. Yakin droe keumadi, kiban Allah sang nyoe nunggu Allah. Ah, nyan kafé, ya. Meunyoe pakai nyan dalam patéh. Ibu-ibu na patéh Tuhan Allah, ibu-ibu? Ha? Nyoe bahasa apa, bes? Bahasa Aceh, ya, Cik? Bahasa Aceh malu, ha? Ha. Bang kabat tu kampus bacut tinggai kadang makan hanjeuet di bahasa Aceh. Ha, kan? Oh, ya. Ya, ibu-ibu, ya. Ha. Kelebihan patéh, ha, kelebihan akidah, tanyoe ka mukmin. Tanyoe ka mukmin, nyan kelebihan. Mandum mukmin. Makna mukmin ka sah tanyoe geukira ureuëng beriman, bang. Ka sah. Maka jih, ndak seumayang pi ka sah, puasa pi ka sah. Nyan kelebihan. Maka meunyoe maté Teungku awak Tanjong Dayah, habéh umu, ndak hantom ijak bak masjid, hak cit tapeumanoe manyét. Bak masjid hantom ijak. Tapi inoe lôn peugah bak cit, na mandum jak. Kon nyoe contoh ulôn. Seumayang meujana meujantan, atau cit hantom seumayang, meuhabéh umu teuh, nyan peue jeuet na, dapat soalan guni, tapi uju laôt keudeh, peue trép-trép dak urusan. Jeuet. Anjeuet, wah, jih hak tapeukafan, hak taseumayang jeunazah ateueh jih. Rot toh hak, rot ipatéh, Tuhan adalah Allah. Na akidah bak jih. Nyan kelebihan. Kekurangan, kekurangan, takot keu Allah hana, nyan kekurangan jih. Malée, hana cit. Toh hana malée, bang. Meuseu kan, jak peugöt maksiet, peugöt ju. Meuseu bang, hana jak bak masjid. Hana jak ju lagée biasa, hana pi hana mangat. Nyoe hana mangat ngon Allah, Teungku, bang hana tajak. Hana, biasa mantong. Ya kan? Malée hana ngon Allah, cinta hana, teumakot hana cit. Rindu apalagi? Rindu, Ibu, rindu keu Allah. Oh ya Tuhan. Na kan? Hana cit. Sabar na. Hana. Iganggu lé gob, ai tateun. Putôh péng bacut, hai teuteun. Ridha na, hana cit. Patéh Tuhan Allah, patéh. Nyan keuleumahan, nah. Peue sabab, Pak, ban lheueh tapatéh, hana tatakot? Tapatéh, maha hebat, maha agung, pencipta langit, pencipta bumi. Patéh, takot hana, peue sabab? Malée hana, peue sabab? Karena Allah, Teungku, belum ayan. Belum apa? Makna ayan nyata, goh nyata lom Allah lam batin tanyoe. Mantong sebatas percaya. Nyan mah, goh ayan, goh nyata. Ji ayan lagée nyoe. Biasa kan, lôn boh contoh kan. Lagée eungkot di laôt. Eungkot bagi tanyoe nyang kon neulayan, seubatas tapatéh sagai bahwa di laôt na eungkot. Kon patéh na jih bangai. Meunyoe neulayan kon patéh, nyata tu. Nyata ikan di laôt. Sehingga iék jalo, suboh kai beurangkat. Ka siap ngon kawé, ka siap ngon kupi, hana teuingat lé keu angén laôt leupah bahaya, hana teuingat lé keu ombak leupah bahaya, batén jih meunuju eungkot, hanya ayan nan jih. Na muphom, ibu-ibu? Hana deungoe lé, ya? Ha? Peue nyang seuôt? Lôn boh contoh jeuet trang, Bu. Lôn kan hantom lôn jak u Tanjong Dayah. Tak lôn jak lôn. Nyoe ka pih malam nyoe. Nyoe cerita hantom lom. Geujak teuk Pak Daud keudeh. Geupeugah keudeh u Pangon Teungku. Di Kecamatan Tungkop, Mukim Tungkop, na desa saboh. Tanjong Dayah nan desa. Pak Keuchik Yusri na nyan. Rot noe tamong rot Tanjong Selamat. Penduduk jih, kecamatan jih. Nah, berdasarkan berita, patéhlah lôn. Na saboh gampông bernama Tanjong Dayah. Tapi awak Tanjong Dayah kon patéh, cit ayan ngon. Cit nyata gampông nyan, na pakai bukti nyan. Nyoe lôn pakai bukti. Itanyong lé Teungku Madi. Abi, pat neuteupeue droe na Tanjong Dayah? Pak Daud peugah. Iko pakai bukti lôn. Awak Tanjong Dayah, lôn tanyong bak awak Tanjong Dayah. Bang, droen patéh Tanjong Dayah, lôn patéh Teungku. Toh bukti, hana bukti Teungku lôn cit inan tinggai. Ha, nyan ayan nan jih. Nyata, bahasa tanyoe nyata. Nyang confirm contoh, ha? Allah, Pak, nyang na bak tanyoe patéh. Maha hebat, maha agung, tapi hana ayan, hana nyata. Karena hana nyata keuh jih hana malée. Peue sabab han item nyata Allah? Sabab han item nyata, karena Allah teuhijab ngon alam. Pakon sabab han item nyata? Teuhijab, bang, Allah ngon alam. Toh alam, teumasok tanyoe alam. Buet Allah teutôp ngon buet tanyoe. Contoh lagée nyoe, Pak Keuchik biasa lôn boh contoh. Taék caleg umpama jih. Lagée Teungku Mahdi. Partai Umat geuék. Ya kan? Pih hana puta kampanye that inoe bak kon nyoe dapil. Ha, kan? Ma beuteupeue jih, kan? Nai tamong keunoe dapil, weh. Ha, hana. Tolong caleg, weh. Ha, kan? Itu contoh. Wali Lamteh ho ka. Kan? Ha, tugu, tugu. Ya. Watée ék caleg Pak Daud, yakin, percaya, teupiléh atau hana teupiléh, teugantung bak Allah. Percaya nyan. Tapi nyang dirasakan kon teupiléh ngon hana teupiléh, teugantung bak masyarakat. Keu lé, meunyoe piléh meunang, meunyoe hana piléh, maka jih caleg leubeh brat didekati masyarakat ngon ketimbang didekati pencipta alam semesta. Nyang keu hijab bunoe. Kon caleg Teungku, dumpeue nyan meukat, dumpeue lam kehidupan. Teuhijab ngon seubab. Teuhijab ngon seubab. Nyoe penyebab keberadaan Allah hana ayan, hana ainul yakin bak tanyoe, tapi masih ilmul yakin. Kiban keuchik umpama jeuet, keuchik. Kiban wajéb meunan, teugantung bak Allah tu. Nyan peugah, rasa kon. Teugantung nyoe dukung lé Pak Daud, nyan atau hana dukung, umpama. Kan, nyan keu contoh, tapi Pak Keuchik hana, memang ayan, ayan. Nah, leubeh-leubeh malam oh diratib lom oh. Insya Allah. Insya Allah. Kampung ibu-ibu. Ya. Tauhid, tauhid, meunyoe hana lé hijab, nyan geukheun tauhid tasawuf. Peue nan jih? Ha, meunyoe mantong lam hijab, nyan geukheun akidah Ahlus Sunnah. Ha, peue geukheun jih? Maka jih lam kitab Ihya Ulumuddin, lam kitab Sairus Salikin, iktikad Ahlus Sunnah adalah tauhidnya orang-orang awam. Orang-orang awam. Jadi, nyoe ngon tauhid nyan, dengki han gadôh, Pak. Teukabô han gadôh, embong han gadôh, beuo han gadôh. Han gadôh. Baru gadôh watée ka ayan. Ka tauhid tasawuf. Maka tauhid tasawuf, MPTT, Majelis Tauhid Tasawuf, tauhid itu bukan akidah maknanya. Tapi tauhid khawas, tauhid muqarrabin, keberadaan Allah nyata lam batin. Baru sah taseumayang, maaf, baru sah takheun, "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati." Aku menghadap batinku kepada pencipta langit dan bumi. Baru sah. Lagée neulayan kheun, "Wajjahtu wajhiya lil ikan fil laut," ikheun. Nyan meunyoe kalimat "Wajjahtu wajhiya lil ikan" nyang kheun neulayan, beutôi nyan. Mata beudôh takheun lé tanyoe Pak Keuchik. U laôt hana tajak, kawé hana, jalo hana, takheun teuk, "Aku menghadap ikan." Na sulet kan? Sulet. Nyoe neulayan kheun? Beutôi. Awak seumayang, Pak, batin goh menghadap Allah, geukheun "Wajjahtu wajhiya" adalah dusta. Geujeuet paih taubat sabe nyoe. Kon taubat dari desya jameun, desya seumayang. Jadi, siuroe simalam desya tanyoe 17 rakaat. Ai tingkat tanyoe seumayang, maka jeuet cit lah na ukuran droe. Ha, ban. Meumodel noe seumayang, Allahu Akbar. Nyoe awak meukat, nyoe teuk takirém barang Medan, kirém jupeng di bacut, transfer ju barang keunoe. Di tabayeue ju utang mandum. Kok lheueh seumayang ka lheueh beulanja apa keuchik? Ka lheueh bayeue utang nyoe, nyoe awak meukat seumayang. Tapi kon awak Tanjong Dayah, awak meukat idéh. Ya kan? Ha, kan? Nyoe caleg seumayang bang kembali. Allahu Akbar, kan? Bagi ju kartu lé bacut tu, bagi teubiet nomor ju lé. Ha, kan? Kita wék-wék keunoe, wék-wék keudéh. Ha, kan? Kok iya, "Assalamualaikum," ka teupiléh ka kanang bajée jas. Ha. Nyang soe seumayang, kan? Caleg. Ke caleg nyoe, caleg nyang hana até. Ha, aman. Nyan meunyoe caleg, kan? Meunyoe ibu-ibu seumayang, nyan cit, Allahu Akbar. Tabloe rumpun bacut bak keudè nyan teuk. Tukang karéng bacut. Kan? Atau pukul jak keudroe, pukul telepon yah jih. Ya kan? Ha, nanti tamasak. Kan? Ha, lheueh nyan tarah bajée, tasibu bungong bacut. Ha, baru tajak cabut julu-julu. Pat tapike kan? Lheueh saleuem julu-julu ka lheueh tacabut. Ya, nyan awak ibu-ibu pat model na seumayang, pangoe. Tapi nyoe Tanjong Dayah na lôn tanyong Pak Keuchik, nyoe ka geuseumayang hana geuthèe sapeue lé. Ha, ibu-ibu Tanjong Dayah. Pak Keuchik peugah, bak até lôn sulet. Ha, kan? Inyoe insya Allah, insya Allah. Apalagi malam nyoe lheueh rateb, ha. Ha, begitu kira-kira. Ka empat, ibu-ibu. Nyan peureulée ratib supaya tauhid tanyoe dari tauhid akidah kepada tauhid tasawuf. Cuman masalah jih model nyoe hana beuet lé. Ulama jareueng geupeugah, lagée Pak Keuchik peugah bunoe. Nyang na peugah tapi akidah halus, padahai itu benar, tapi awal daripada tauhid. Patéh nyan awal daripada tauhid, bukan segalanya itu. Ka saboh. Nyang keunan, Pak, baru mangat ibadat, baru khusyuk dalam zikir, watée ka ayanan. Lagée nyoe contoh. Peugah lé Pak Keuchik bak lôn, Teungku. Droen neumeukawen ngon gampông lôn saboh jeuet geukheun. Ha, nyoe keu contoh tapi lôn serius cit bacut nyoe. Ha, contoh tapi. Ya kan? Jeuet cit Pak Keuchik. Masa po aneuk, aneuk Pak Pulan, dusun jih Pulen, nan jih Pulen, kuliah jih bak IAIN, bak Unsyiah. Ha kan? Kulét jih beda ngon kulét droen, kuning langsat. Nyoe droen kuning supak. Ha, nyan ini inong kan, kakak ibu, soe nan? Nyoe bak taboh nan kadang keunong di inan. Ha, taboh ju si Cung umpama jih nan jih. Ha kan? Atau si Bunga, kagek lah. Patéh lah lôn, ibu-ibu, na sidroe aneuk inong di Tanjung Dayah bernama si, soe peugah? Pak Keuchik. Nyan goh ayan lom. Meutingat pih han lôn. Maka keu Pak Keuchik, man na hawa meurumpok sigoe Teungku. Oh, jeuet cit Pak Keuchik. Jak lah lôn. Nyoe contoh peue beutôi-beutôi nyoe? Ah, contoh, contoh, contoh. Jak lah lôn bak sinong nyan, bak rumoh jih. Ban lôn kalon, beutôi lagée Pak Keuchik peugah. Kulét leupah gleh, ikhém mantong gu, uroe ikhém mantong iseunyum, ka teugang tanyoe. Ngon gét leumbot, bahasa jih leumbot, akhlak jih gét. Itamong lah sinong nyan lam batén lôn gu. Teuka teuk galak dan jatuh cinta. Nyan ka ayanan. Nyan ék lôn duek 3 jeuem ngon jih Pak Keuchik. Meupajoh kacang Garuda Indonesia nyan. Meuneh laôt gumadi, hana teuingat lé keu kuliah lôn, ék lôn duek. Geupeugah lé yah jih, na hawa meukawen Teungku, ka pasti lah Pak. 15 manyam Teungku. Hana meuhai 15 manyam. Tapi ci 15 manyam neulakée keu masjid, jak peutak ju keudeh. Keu masjid Teungku, tapai 15 manyam. Buka keramik masjid, meumaáh Pak Keuchik, 5.000 na empat. Pipi taleumik-leumik kan. Ha kan, péng 5.000 leumik-leumik. Tapi meunyoe keu si Bunga bunoe na meuhai? Hana Teungku. Ék lôn duek 3 jeuem. Nyan ibu-ibu, kon jih ibu-ibu. Ka asée jih lewat galak lôn kalon. Ha, nyoe ka cinta. Tiba-tiba bak lôn duek-duek bak jalan meulewat teuk asée jih. Kon sinong lewat, peue cit lewat? Seunang cit. Atau kon asée jih, nek jih lewat. Karena na kalimat jih bak ujong, nek, ya, kena jih kan. Seunang takalon nek jih. Padahai nek ka renyah le ka. Ha, kan? Khém ngon mo ka saban nek. Tapi seunang cit takalon. Pakon? Na jih bak ujong. Ah, itu karena ayan. Allah meunan cit ngon di. Watée ka ayan, mangat tameuzikir, Pak Keuchik. Baik, mangat tabaca Quran, mangat taduek di musala, la ilaha. Cit hayu, karena tanyoe ka cinta. Nyan geukheun tauhid tasawuf. Na sesat na model na ajaran jih, Pak Cik. Oh, na. Ya kan? Kon tanyong beujeulaih ju. Ka. Tapi, Pak, bacut tu. Ya kan? Deungoe lé ibu-ibu, ah. Ha? Peue ka ibu-ibu? Oh, nyan jeuem teulheueh neupakai. Nyang beutôi jih peue ka? Ha, poh 11. Berarti bèk trép lé ibu-ibu, meudua jeuem teuk ka jeuet. Nyan goh hebat lom tauhid lagèe nyan. Ha, goh hebat lom. Goh trok target lom, goh sempurna lom. Target Nabi geukirém beumeuteumé tauhid nyang paleng sempurna. Kamalut tauhid nan jih. Sempurna tau, kon ngon akidah. Akidah ka sempurna bak tauhid tasawuf. Goh sempurna that lom. Baru sempurna, peugah lé Imam Ghazali, tauhid mahad. Tauhid apa? Semata-mata, jeuet cit takheun tauhid sufi, jeuet cit takheun tauhid siddiqin. Nah, kiban beuntuk jih nyan? Hilang wujud selain Allah. Hilang. Nyoe alam nyoe bak hana wujud droe jih alam nyoe, buatan jih. Alam nyoe, masuk ngon tanyoe. Maka geupeugah lé Syah Kuala, insan, alam, bayang-bayang Allah, geukheun. Nyoe bék pahami bayang, maksud Allah meubayang, karena Allah mukhalafatuhu. Ma peucit bayang? Makna bayang, karena kalimat bayang mudah dipahami. Lagée pohon ngon bayang pohon. Bayang pohon dengan pohon. Bayang pohon, Teungku, bayang jih, itu ada karena ada pohon. Meunyoe hana pohon, hana bayang. Kayak lagi apa? Tapi bayang itu bukan pohon. Bayang tetap bayang namanya, pohon. Tapi keberadaan bayang karena keberadaan pohon. Wujud bayang karena wujud. Maka jih ibu-ibu, bayang kon wujud droe jih, wujud pohon. Bayang kon wujud droe, soe cit wujud? Wujud pohon. Nah, yang wujud hakiki adalah pohon. Lagée nyoe keuh alam nyoe, Pak. Jih hana wujud droe jih, wujud Allah. Tapi kon Allah. Ada karena adanya Allah. Berarti tidak berdiri sendiri jih. Tidak qiyamuhu binafsih. Yang qiyamuhu binafsih hanya Allah. Maka pandanglah wujud yang satu nyan, adapun yang lain-lain ini adalah limpahan atau bayang-bayang daripadanya, tidak berdiri sendiri. Nyoe na tanyoe dicipta. Berarti yang ada itu pohon, sedangkan bayang limpahan dari pohon. Kon dong keudroe. Kon droe berarti bayang, apa cit? Hakikat jih adalah pohon. Nyan jeuet neuwoe rumoh ibu-ibu neupeugah bak linto tu, "Bang, lôn kon droe." Kon ka tahe lah linto nyoe peubala. Makna beutôi nyang kon droe. Karena tanyoe adalah ada karena ada Allah. Na tanyoe karena na Allah. Kon na droe tanyoe. Geupeuna lé Allah, geucipta dan sebagainya. Nyan hilang wujud. Nyan tauhid sufi nan jih. Nah, kan? Nyan baru bersih. Baru bersih tau. Peugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya, para nabi geukirém lé Allah target jih supaya untuk meurumpok tauhid sempurna, kamalut tauhid gitu. Itulah tauhid para nabi, itulah tauhid para sahabat. Kon akidah, akidah rendah that mantong. Patéh-patéh, patéh-patéh, patéh qidam, patéh baqa, patéh belom, mukhalafatuhu, bék patéh, peutingkat, patéh ka pasti. Peutingkat kepada, meunyoe tapeusingkat lagée nyoe. Yang pertama, mempercayai adanya Allah. Yang kedua, merasakan adanya Allah. Yang keulhée, hilang selain Allah. Nyan, ibu-ibu. Nyan, Teungku, bahasa Ihya, kamal tauhid. Nyoe bahasa ureuëng sufi generasi setelah Al-Ghazali, nyan geukheun wahdatul wujud nan jih. Wahdatul. Nyan baru sempurna. Hilang baik, ha? Nyan baru mantap. Ma payah meuteumé jih. Cara meuteumé jih beuna guru, kan, dan beuleu meuratéb. Ya. Lam kitab Idahul Maqsud, karangan Syekh Abdul Ghani An-Nabilusi, itu ajaran wajib dikaji, wajib dikaji, wajib dipahami, dan, apa namanya, wajib juga dibantah pemahaman-pemahaman orang yang keliru tentang itu. Karena na nyang pahami lagée nyoe, bayang ka jeuet keu pohon, pohon ka jeuet keu bayang. Tidak. Ha, ban. Kan? Tetap bayang, tetap bayang. Pohon tetap pohon. Tidak menyatu dua wujud. Nyan salah, sesat. Ya. Bahkan guru Syekh Kuala, kabeh ngon ibu-ibu, tameuratéb nasihat, Syekh Ahmad Qushashi, guru Syekh Kuala, mursyid, geupeugah para pemimpin, ulil amri, wajib geuba masyarakat supaya memahami tauhid seperti itu. Karena hilang syirik khafi. Nyoe keuh nyoe makna kalimat sufi, wujuduka zambun laka. Wujudmu adalah dosa bagimu. Abuya Mudawali mengatakan, wujud diri kota syaitan, penghancurnya hidayah Rabbi. Makna hidayah Rabbi, iman yang kamil, iman yang sempurna. Barangkali Bapak Ibu, nyan mantong pengajian singkat, jinoe tameuzikir 10 minit.